Кулун тутар ахсыс күнүгэр аан дойду үрдүнэн кэрэ аҥар күнү бэлиэтиибит. Бу күн 1907 сыллаахха Нью-Йорк куоракка истэнэр фабрикаҕа үлэлиир дьахталлар үлэ условиятын тупсарар туһунан протестаабыттар. Ол кэннэ бырааһынньык олохтоммут. Студиятыгар бүгүн ыалдьыттыыр Кобахчан кэрэ аҥаара. Дорообо, бу эйигин кэлэн иһэр бырааһынньыгынан эҕэрдэлиибин. Здравствуйте. Наһаа үчүгэй олох махмаан кып-кырыһы буолан олорор эбиккин дии. Спасибо. Ол курдук эйигин бу кэлэн иһэр бырааһынньыгынан эҕэрдэлиэхпин баҕарабын. Ой, махтал! Баалыста, баалыста. Уонна бу наһаа үчүгэй платьялаах эбиккин дии. Да. Бу эн платьяҕынан хайааччыгыный? Үҥкүлүүрбүн сөбүлүүбүн. Да. Дьэ, үҥкүлээн кыдырыра? Ой. Кыбыстаҕын да? Курутук кыбыстабын дии. Үҥкүлүүбүн да. Чэрэ, баар токара чүлүрбүт үҥкүлүүгүн көрүннэр сахайын ырыахтара иигин баайыктарыгар. Ой, да? higher than to feel the desire to make you my own. Ba-dum, ba-dum, ba-doodly-dum, boo! I wanna be loved. Хайдаҕый? О, молодец, наһаа үчүгэй, наһаа үчүгэй. Спасибо. Else but you. Бу аниматор иһигэр сорохтор көрүччүлэр таайбыкыт боло. Ол курдук биристээх олохтооҕо элбэх оҕолоох ийэ Горнай улуһун бырааһынньыктары тэрийэр аниматорлыын салайааччыта Евгения Век. Привет, Рей! Евгения, дорообо түгүл. Ти костюмҥун устан пока ууран кэбиһиэххэ. Бу салгыы кэпсэтиибитин саҕалыы этибит үчүгэйдик аһаҕастык. Окей. Хатылаан. Да. Раздвоение личности не страдаю. Холобура туох баҕар буолуон сөп буоллаа дии. Тоҥ саҕын. Явно мин оннук гынабын да. Кыһыл ленталаах тураах төбөм иннигэр кэлэн таах таах диэти. Бырах хаалар. Бэйэн тускунан кэпсээ диибин буоларын курдук кимтэн кимнээххэ хата ханаахыный? Мен буоллаҕына бэйэм олох төрүт олохтоохпун, маннааҕабын. бэрдьигэстээхпин. Толору аатым Васильева Евгения Константиновна диэн. Онтон же эти Евгения Век диэн таххыбыта. Век это уже биле инициалларым буолаллар. Васильева Евгения Константиновна. Аны туран буоллаҕына бэйэм айылҕабынан диэхпинэн дуу, расположение души диэххэ эбитэ дуу, холобура, чэ, дьону үөрдэрбин сөбүлүүбүн. Үөрдэрбин уонна били туоҕум короче смысл моей жизни диэбиккэ дылы да холобура ол били дарить людям добро свет и ну позитив хорошее настроение диэбит курдук алдьаргын аха ол иһин бу туохха бардаҕым диэбэт дии ол иһин буоллаҕына бу аниматорлыын тэрилтэбэр холобура бэйэм девизтаахпын получается псевдонимым Евгения Век онтон туоҕум девиз век живи век радуй это уже получается мой девиз бэйэм личный девизиҥ оннук вот ага а так бэйэм кэргэннээхпин Түөрт оҕолоохпун. Оҕолорум кып-кырачааннар. Улахаттарым двойняшки иккис класска үөрэнэллэр. Эванжелина, Энгель – это двойняшки, кыыстаах уол. Эппитим курдук иккис класска үөрэнэллэр. Орто уол Эрсан, первоклассник. Уонна түөрт саастаах мурун бүөтэ уоллаахпыт. Туохха хардааны уһуйааҥҥа сылдьар. Чоннук. Ада кэргэнин? Кэргэним буоллаҕына эмиэ Женя диэн, аны туран аат баранан диэбит курдук да, биһиэнэ бартан билин туох эриэхэбэ соҕус буолааччы. Вот, кини буоллаҕына экологияҕа туоҕунан. Инспектор да? Аха, туох, аха. Ата че бу туох аниматорлыын программаларын туһунан картик бисенерен да туох туохтааххыный программаны дьэ туох киирэрий А, туохха миэхэ буоллаҕына туохтар бааллар персонажи диэннэр бааллар ведущие персонажи ол аата буоллаҕына туох персонажтарга туох туохтар Roblox бааллар билигин били наһаа популярнай оонньуулар бааллар дии ти Роблокстар мальчик девочка уонна Майнкрафт эмиэ оҕолор били бары сөбүлээн оонньуур оонньуулара ол эмиэ кыыстаах ол бааллар клоунесса Лабубу. Лабубу бар, инда. Лабубу бар, ким бары? Игры кальмара баллар, стражи. Он ким бары Зайка, Зайка, вот, с которой вы познакомились уже, деп курдук, да? Мишка бар, Кимер Омунном. Короче, их много. Микки Мауса у меня пока нету. Мини Маус. Кинеме суох. Блин, уже больше ордук. Терминатор. Надо, да? Ага, надо. Хорошо. Будет. А так, ити Робокоп индеңе болбакка мен блин больше отечественный производитель диэбиккэ да? Отечественный барыхпын баарабын. Танаха да чебураш. А, да, Снегурочка мне бар. Дед Мороз мне бар. Уже икки сылбытын профессионально тухтубут. Утренниктарга хаджабыт, били чааһына дьоннорго ыҥырыыннан эмиэ хаджабыт, иин дьэ курдук. Чебурашка. Чебурашка надо, да? Чебурашка-то, блин, кинете им бар де. Ага. Чебурашкин туох отечественный был Ну да, Чебурашка интэриэһинэй уонна ити билиҥҥи российскай мультипликацияны сөбүлүүбүн. Холбура самай познавательнайдартан фиксиктар. Вообще эти бэйэм оҕо курдукпун сөп мне много лет инда ол да буолар иһин биир мультиктары жестко көрөбүн онно буоллаҕына фиксиктар наһаа үчүгэй познавательнай баайдыһандыыбын һэ ол иһин олору килэриэхпин баҕарабын уонна баҕар Барбоскиных уонна три кота три коталар эмиэ наһаа үчүгдэр оҕолорум эмиэ бээлэрэ три кота курдуктар Чугас байар. Оҕолоргун хайыхын этэ три кота ылаттаан баран эме бээн батаһынара дьаам. А то оннук да дедеви курдук аһаан можно. Ага. Ну вот. Персонажым дигинен элбэх. А, онно шоу-программа диэн бар. Это чисто по персонажам эттибит. Те шоу-программа буоллаҕына бумажная вечеринка диэн ыытабын. Это большая пушка, которая пуляет были большим количеством конфетти диэн курдук. Бэйэбит музыкальная аппаратуралаах, были там музыкальные треки и так далее. Короче, бэйэбитигэр собой. Илдьэ диэбит. Туох баар да тура харан хабан баран Пиньяты нету. Адьытыктаах те пиньята. Ага, пиньята буоллаҕына расходник. Да. Ол иһин буоллаҕына мин пока материально оннук ол каждый раз расходники выбрасывать пока не могу. Но смогу, диэн да. Вот. Пиньята пиньята туохтан кумаха клейден оҥороллор да? Ага, оннук ну там методиката элбэх, но опять же, если это материально были доступной буоллаҕына в плане времени его не купить. Ага, ол иһин ол өттүгэр көчүмэҕэйдэри көссөбүн диэххэ наада. Аны били бэйэм оҕолорум эмиэ били кыралар, бэйэм эмиэ дьиэ кэргэннээхпин, ол иһин били универсальный солдат как бы я не хотела, физически бартын успейдыр кыах суох курдук. Это бу аниматорлыын туһунан ыйыттахха хаһан саҕалаабыккыный? Хайдах? Бастакы сакааһын туох этэй? Аан бастаан буллаҕына Ыарахан этэ бастаан саҕалыыргар, например. Ту уже когда бэйэм кииним диэн хананааҥҥын уже Вообще бэйэм кииним диэн вообще олох хараас олох хайар дүттэн хаалаабытым диэххэ наада. Потом морально, блин, для себя, да, в душе. Тоже это Ага, били мое диэммин хайдара туохтуур этим. Астынар этим, хөбүлүүр этим диэххэ дуу. Онно буоллаҕына бэйэм сколько я себя помню всегда олор кытта били тугу эрэ тэрээһин ыытабын, оонньуубун, всегда я клоун, всегда я что-то то-то, били сценарист, актер, режиссер и так далее диэбит курдук бэйэм по жизни оннук баҕайбын. Этим ол иһин били опытым элбэх этэ буоллаа дии. Тобу долхан саҕаламмыккый? Аан бастаан буоллаҕына аниматордыам диэн санаа киириэн иннигэр в новом году хүрбэ түөткэ дуу туохтаабыппыт Дед Мороз уонна Снегурочка таҥаһын бастаан аан бастаан олоро аан бастаан все началось с них чой баатык олох туох баайы элитные костюмы дорогие такие заказала купили уонна кэргэмминээн мощный баатык заказ хомуйабыт диэн ватсапка биллэрии ыытаач бэйэбит музыкальная аппаратура специально для этого ылбыппыт уонна били кыракый программа били туохтаах оҕолору кытта флешмобтаах оҕолору кытта хороводтаах ну то есть новогодний тематикалаах били. Эҕэрдэлиэхпит диэн биллэрии ыыппыппыт. Заявка бөөтө киирбитэ, успейдаамаары куттал баттал туохпут били батарейката олороч инньэ соһон тиийэн 15 мүнүүтэ иттэрин баһаныгыска заказка хүүрээһиннээх ол да буоллар заказ бөөтүгэр сылдьыбыппыт наһаа мен вообще олоборос толо били ыт курдук халайаалбытым но олоборос да кынаттаах таххыбытым аха олох вообще олох адреналин диэн онно баар этэ вообще эйфория бөҕөтө дьол 500 мое биттэмин чанно окончательно убедись гыммытым Онтон буоллаҕына оччолорго өссө мин буоллаҕына прокат нарядовтаахпын диэн. Хэп били бэйэм эмиэ били эбии дьиэҕэ дохуот киллэрээри диэн курдук оннук прокат нарядов и аксессуаров арыйбытым. Онтукайбын үлэлэтэ сылдьабын параллельно онно туох суруйбутум соцконтракка. Аха соцконтракка проект суруйбутум. Онно буоллаҕына ол онно били хайдэрэ сопостави гынаммын бу прокатка холобура бу аниматор көстүүмнэрин били анимационнай мультипликационнай көстүүмнэри арендаҕа биэриэм диэн бастаан изначально толкуйдаан. Онтон буоллаҕына что-то пошло не так диэбит курдукса. Онтон буоллаҕына я подумала, что дьоҥҥо били уластан хайстахпинэ ынырык износка барар. Били дьон харыстаабат, били мин төлөөбүтүм, хайдах баар гыныахпын сөп, мин бережного отношения нету. Ол иһин мин лучше бэйэм били этэргилий Мария Мария бэйэм хайаабытым ордук диэммин бэйэбит короче туохтаа испиппит. Бэйэм бэйэм кэтээн сылдьан хайыам диэн да. Аха, он эмиэ били первые попытки пошли, эмиэ били биллэрии ыытан баран, холобура бу биһиги аниматордыыбыт, маннык персонажтар бааллар, а вдруг кто-нибудь заинтересуется диэн. А вопросы-то повалили, били желание бөҕөтө эҥин. Аны ровно майга хаҕалаабыппыт. Былырыын буолар буолла дии. В мае нам будет годик, получается. Хаҕалаабыппыт. Онтон буллаҕына ол ровно били нэһилиэктэр иһин барахсатчыктар кинилэргэ били куораттан ыҥырыахха наада аниматоры банкеттарга риҥинсе ага ну били уже свои тут и дар и, и дешевле и, и били и роднее диэбит курдук ол иһин аан бастаан аһамаҕа барбыппыт аны хобус соҕотоҕун арай икки персонаж хакаастаатылар Мин арай оҕотох эбиппин, раздвоение личности не страдаю, хайдах буолабыный диэн буолла. Кэргэммин көстүүмҥэ батараһатаатым баппата. Морально эмиэ бэлэмим суох, аһара заказ бэрээспитэ, хайдах ыныахпыный диэмин чэ биллэри ыыппытым. Биир эмэ оҕо көмөлөһөөччү диэн диэм. Анаа үчүгэй кыыс ровно сөбүлэҥин биэрбитэ. Репетициялаатыбыт, туох тола күн аайы после школы кэлэ оскуола оҕото буолла дии. После школы кэлэ-кэлэ күн аайы репетициялыыбыт, флешмоб туда-сюда үҥкүү битти иин бөҕөтөбүт. Оннук бэлэмнэнэн бэлэмнэн бараммыппыт дьабардахпыт дьэ. Аһамаҕа дьэ тигинээн аан тиийдибит. Бастыгы закаамалла Аан бастыгы хакаасааһа били уже будучи аниматором аны хыалай били туох били уже аудитория болар буоллаа дии. Онтон тахха оҕо вай мен куттаны долгую 500 а онтон таххааттаҕына уже пошло поехало диэбит курдук. Алалар харахтара Аллах умайы түстүлэр да. Аха били аа ыһыы бөҕөтө үөрүү дьол 500 бэйэҥ эмиэ үөрэ аҕалаҕын тэбистэҥҥэ бараҥҥынан түшүрмэниктии үүрэ аҕалаҕын диэбит курдук. Аха онно аха ныргыстык онно жестко элбэх импровизация бар буолар. Били кэлэн ким эрэ оҕо Кэлэн кустуһаллар, хайыллар, туохтууллар иэн, ону муннукка ким эрэ ытыы сылдьар буолаар иэн. Ону кинини эмиэ туора турбаххын буллаа дии. Ол иһин була ынырык вот работа аниматора это сплошная импровизация, короче. Ата хайаваттар, тардылааваттар иген да оннук. Ол эмиэ бар. Били костюмы мана көрө хатаач, ким бары внутри курдук. Такое тоже есть. Мен бу быйыл эме кэнчээри сакка Дед Мороз буолбут. Бэм группа бар. Ол группатыгар. Аны турдахпына бир оҕо ону көрөр. Ханар көрбүтүм бу хараҕа диye көрдүк. Тыытан көрөр диye. Ол бу бардаабыттан тардарым бута. Во-во. Бутукта. Оны хөткөн хаяспием, таяспием. Хим көрөр, ханар көрбүтүм мин. Ана хыджабын көрөм кыспын. Кыһым уже билер миин харахпына. Вот, ону конечно, ты кайдыллар этэ диэн этэ. А, жестко онно хайыллара. Хейина смешной булач. А то чана соус контракт орден дьэ. Ону эйхэ ол таһынан ким эйхэ өйбүл буолбутай бу бизнеска? Материально ким да буолбатах диэн да. Материально уже... Ага, бэйэм семьям эрэ главное. Били, ол били идея фикс боллум даҕаны хөбөрө дииргэ үөрэнэ албыттар уже барахсаттар. Ну, вот мин идеяларым туох буолааччылар. Үтүө түмүк биэрээччилэр всегда. Били, начиная с перестановки дома и не курдугин. Ол иһин били хорошо, значит, если эн оннук көрөр буоллаххына, значит, правильно. Маны кэлэн семейный бизнес курдук болар буолаат Ото оннугун оннук курдук эрээри Онон онон кэргэҥҥэр эмиһэптаах костюм ылыаххын наада. Ото Дед Морозко барахсан сылдьаахтаата. Онтон ураты диэн этэбин. Онтон ураты диэ. Туора Капибара баарарба. Капибара Капибара бар. Да, капибара бар, лисенок баарарба барахсанчиктар. Буну Настя Пипи мои пушистые двухметровые пушистые персонажи. Хааты жар туора туохтаах монстр бар ким диэни. Какой? Блин, а А, сейчас скажу. Кимитей. Господи. Бли, рупор. Рупор, да. Да, сиреноголовый, совершенно верно. А мое Дэна дебетти. Холбра я агитирую добро. Помни, хайаханы торе, блин, торе, помни, ден тохтар баллади. Тохтар. Удивительные удивительный сыр кенда кимери диэн баар дии. Билбэт эйппин оннугу. Ону көрөр. Фата бу үлэн туһунан кэпсэттибит Аны бу атын темаға киһиэххэ диэхпин бааран. Кыыс оҕону хайдах итиэххэ нааданый диэн. Аа, кыыс оҕо иитиитигэр диэ. Мин буоллаҕына биир кыстаахпын, хэп, уонна үс уоллаахпын. Онтукайым буоллаҕына ис-иһиттэн бэйэтэ туох билим нежнай, утонченнай, женственнай, иҥин нарын, иҥин били краскаларын сөбүлүүр, иҥин диэн курдук дьигинэн. Ону уоллаана сейчас такое время, что билигин бир обороняться тоже надо диэн. Ол иһин оҕолорум бары түөрт саастарыттан кикбоксиҥҥа сылдьыбыттара. Билигин боксаҕа сылдьаллар. 3 года. Да. Ото боксаҕа сылдьыбатаҕа, но кикбоксинга икки аҥаар сылдьыбыта кыыһым. Ол иһин буоллаҕына, чэ, короче, буоллаҕына, самое главное ол независимости от того, ол кыыс дуу, уол дуу, бэйэтэ мнениелаах буолуохтаах. Чтобы ребенок не вырос ведомым человеком. Ведомай киһин холобура били арааһынай били субкультураларга тоҕуна били дьон этиитинэн сылдьар буоллаҕа Дьон этиитинэн. Дьон этиитинэн. Самостоятельный буолар хаалар. Аха, ол ону холобура били шестерка девка ду ту не дай бог. Инда, аха, короче буоллаҕына бээлэрэ мнениелаах буолуохтаахтар, мнениеларын отстаивайдыр буолуохтаахтар. Онна били гендерное воспитание диэн бар дии. Ол гендерное воспитаниеға как можно раньше нужно научить, били уже были прививать. Постепенно были согласно возрасту диэн курдук хайаан иһиэххэ наада чугаһатан иһиэх били разделение мальчик девочка иһин диэн курдук иһин ол эмиэ наада онна мин кыһым буоллаҕына били оҕотох кыыс буолан ду хайдах ту паапатыгар олох ыннырык чугас олох та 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 его папины дочки Ону буолааччы эн хас кыыстаахны иинэ бээтэ интервьюлар да Мин икки кыстаахпын. Наа үчүгэй дьоллоох киһи. Наа үчүгэй эми папа вниманиетын көрдүүллэр обязательно. Такие спартанных папа папа итиллер буолла. Папа чугас буолаллар. Папа там внимание ылалла таптал. Бастыы тапталар папа болар олла. Кими хамия папалар келмиянды болар. Кыс оҕон таптыыр. Ону буолаччы неме уол Хайаччыны мама да мама, мама да мама. Да, да, блинюня, блиняҕай боотур Мин дуруктар мандуктар инда. Не буду скрывать ин. Мэтабарлыгарны фула жаһандыбын. На сепиэллер ола жаһандыбын кэрэҥардан. Ол иһин ити воспитание девочки диэтиҥ онно эһиги папалар хамай-хамай эһиги улахан улахан оруолу биһан юхтаах Ага, эһиги били главный пример буолаҕыт, эһэхэ буллааны холбура получается кыыс оҕоҕо идеала аҕата буолар буоллаа дии. Хэп ол иһин буоллаҕына оҕо хотя бы оҕо көрөрүгэр аҕа вообще идеал буолуохтаах. Олох супер. Там будущий опекаларны интернет көрдөх будущий бэтен икки саҥаарын. аҕатынан курдук майгыннатан Аха, оннук көрдүүллэр аха. Диэн кырдьык аха временно доказано быһалах дии. Ол курдук. Аха. Туох эмиэ? Уол оҕото эмиэ. Ийэтинэн Ой, мэник даҕаны кэргэнни диэхтэрэ. Уолаттарым барахсаттар диэн да. Кэргэннэр мэник мэник буолар. Да буолар ба. Будет весело жить. Чөбе. Зато, зато кийиттерин кытта алах мэниктэн билэр үккин олоргунут. На чүйдит. Били хомойон хараста сылдьыбыттаарбат да үөрэ көтө сылдьыбыт ордуга. Матта. Жизнь слишком коротка, чтобы там страдать, били тугу эрэ обулуом ин туох эрэ туох эрэ баттал оҥостор ин зачем Антол үсүөбүт туох хас үс уол да үс уоллаах үс уол биир кыыс хата ба хата кыыстаахпын диэммин дьоллонобун барахсыттарым наачуйдар наһаа майгыннаспаттар ээ так двойняшкалар диэтэххэ уолум быдан кыра ин уҥуоҕунан ин то вообще характердара ин вообще обычно двойняшкалар тохулааччылар дьэ биир активный биир аны туох спокойный бай болар чин аха уолум больше спокойный более усидчивый ин диэбит курдук кыыһым буоллаҕына били Минобразный. Били энерджайзер индиэпай били фигура там фигура тут индиэп курдук. Аны биирим гуманитарий биирим математика индиэп курдук. Дьоннук хадера дополняй дыллар диэп курдук. Бу холобур аныгы кэрэҥардар туохтиан диэччилэр Бартын эр киһи оҥорохтоох, бартын эр киһи оҥорохтоох, билимниэхтээх. Сыҥалааһын да. Эрки бай болохтаах диэн баар булааччы диэниллэр дьахланы Инстаграм көрдөххүнэ. Ону эн туох дьаһан анна? Вообще нет, ни разу нет. Айфон купи. Эм бай, не-не-не-не, вообще нет. Оннук буолуохтаах. Вообще киһи в любой ситуации, любой человек, неважно, ол женщина ду, мужчина ду, в случае чего, не дай бог, прости господи, оҕотох хаалар түгэнигэр. Короче, кимиэхэ даҕаны эрэ ниһуохтаах. В случае чего, на крайний случай можешь доверять только себе. Ол иһин буоллаҕына постоянно холбура этэрбин этэбин дии даже если ты в паре кэргэҥҥинээн да буоллаҕына это священный союз да тадиэ холбура муж с женой били муж жена одна сатана били смотрит в одну сторону это да но холбура туох баҕар буолуон сөп буоллаҕа дии ол иһин буоллаҕына самостоятельно бу олоххо олох били бигэ тирэхтээхтик турабын диэн уверенность должна быть в человеке веке в каждом я так думаю Онон ол курдук эдэр Да. эдэр кыраҥардар истин төбөтө хатан кибиһин диэбит. Оннук. Эн. Отон дигине ата билигин билиҥҥи холор хадара барыта интернеттен көрөн үтүктэн булаабыттар диэн эдэр кыргыттар например вот уже блин эпиккела барта благоустроенный барды бэлэмҥэ олороллор А ага, есть такое? Дьаһаныыбын. Вот. Ата бу бэйэн илин кэмгэр бу эмиэ тугунан дьарыктанаан баллаа дии. Бу туоти. Аниматорство прокат. Онон дьарыктанаан да. Аха, онон дьарыктанабын. Ата тугун бэйэн тугун тугун туохтиах хобби. Отдушиналаахпын идиэ. Истэнэҕин дуу? Олох истэммэппин. Дьиэҕэ олорон караоке ылыы-ылыы олороҕун дуу? Эн да уох. Онну иин кыммаппын. Тамарын ыллаабытын дьи шобатык. Ото дууһам ыллыыр, конечно. Дууһам эрэ ыллыыр. Били голос мне не сильно дали диэбит курдук олиһин. Чэ для души пою. А так ол мин главное душнам диэн били после детей это животные идут. Бала олох беспощадный животных любитель бын. Олох икки коскалаахпын, түөрт ыттаахпын. Да. Бу дьол. Это есть дьол олор. Оннук. Короче, буоллаҕына... Туох туохтаатый? Кошкам буоллаҕына... Кошкам ей 4 года. Биэһин в июне толуохтаах. Скотчер Страйт. Кырдьаас эбит Ну, ну да. Хин индери. Бир сыллара 15 сыл бытта. Наши, ага, ага, примерно оннук буолар. Онтон кыра кошка вот биирин туолар. Он тоже страйт эмиэ, скотчер страйт, шотландские породы. Английский, британский коскалар туохтары билээбэттэр оҕолору тарбаас испэттэр да оҕолоргун. Туоҕум улахан коскам Афина диэн богиня мудрости. Олох она олох так себя подает, реально богиня курдук Хайдан туох черный мрамор в золоте. Ынырк можно короче. И она себя подает так же, олох вся такая олох. Аан дойду иччитин курдук хананар бээтин. Ол иһин били оҕолорун аһа подпускайдаабат. Онтон кыра кошка буоллаҕына эмиэ той же породы, но били коскалар просто олох били олох олох кумалыы дьаллар, хайыы дьаллар били чохчөтөллөр инде кудуйун били кыркыйону чохчөтөллөр буллайан бололлорор инде башы ручной. Казалось бы, породалара биир, но били Оннук. Улахан ласкалара хүлээбэттэрэ табытта да? Дьигинэн оннук диэн аха. Били особо на ручки не любят иин. Ол Афина Евгеньевна миэхэ эрэ көтөхтөрөр иин диэн. Вот эти коскаларгын эмиэ хаяччыгын ду? Как бы дополнительный доход курдук холорна Нет. Разведение де курдук. Нет. Охта? Нет. Отон раньше холбура кем Афина. Сыналары сыналаах байыл коскалар дите. 5000. 5000. Ага, 5000. Это нормально же. Отон... 5, 4 котяк 20 тысяч в кармане. Да, не завалялись, дизигинен. Ага, но Кадер били именно ол били плоди гына хаччуңорор тоже не А там тухайкана ведь. Коротко, например, по объявлению папаларым булаллар, мамаларым булаллар нет. Ага, родословно ен үчөйдүк билен баран били холбура кровосмешение, ин страшный уродстволар ин төрүллер. Ол иһин свят, свят. Аны билин скотчештар бары олох аймахты быһылахтар. Ыттарын? Ыттарым боллаҕына Брит, моя принцесса, восточноевропейская овчарка. Ага. А один... Восточноевропейская овчарка. Немецкая где? Нет. Немецкая овчарка, допустим, вот такого роста. Угу. Восточноевропейская овчарка вот такого роста. А. То есть она крупнее немцев. А, сама, да? Да. Вео крупнее а, немца. Это окрас были... же, да? Окрас такой же. А. Угу. Он на Луна, Луна Голден и ким? Джоди Хопс Сильвер. А так киндер биирийдахтар, они маленькие, это деточки. Бли, один он брит оҕолоро. Блин, он жесткое зверинстахпын, вообще жебер жол бар олейн. Оҕолорум, кэргэним, дьоннорум. Нет, нет, оннуктары не сильно. У меня своих хватает. Были. Таях. Такого нету. Как раз Дикий турах. Ида жибтим турах. Хамы дохайппата дьэ? Жесткайдаах. Билбитим. Хайыр этэ. Мен интернетке көрөн хайаабытым аайым итиэх маарар этим эми тураҕа. Хадара хааны хайыр диибин. Улаата тиэм баран. А, хорошо. Мин аҕа дьамын хайы жутум ди. Тураах подбирайда. Тыҥыраҕа э туоҕа кыната тостаалбыт этэ. Ону били подбирайдан баран подросток была. Ну, не совсем маленький, но и небольшой. Молодой девушка. Ага, юный совсем. Били көтө үөрэнэ сылдьар быһыылаах. И это крылотун повредигин бут этэ олуну били туохтаабытым эмтээбитим. Эмтээн таһааран бараммын буоллаҕына уже вообще освоился бастаан туогар били атаҕыгар быа баайан бараммын били выгуллатар этим. Хатан көппөк буоллаа дии. Оннук выгуллатар этим, онтон били быа муһаан испитэ онтон уже били харайар харайар им буолбута. Ону ол күлэди таһартахпына постоянно икки турах кэлэ да да эргий-дэргий буолаллар этэ. Мамалаах папата быһылаах дии санаабытым. Тоннук диэн чувствуйдаабытым. Онтон буоллаҕына биир үтүө күн папа дьэ було иннибитин анну инни оҕобун буоллаа дизигинэн бэйэм били олох үһүрэҕим тэбэрин тухары сколько я себя помню кыллары таптыыбын ба хаста били туоҕу ыалдьыбыт туохтаабыт туохтара реанимациялаан иһин эрим буллаа дии. Ол чаһа пуло харамайын үтүөрбүт ыытыахха диэбитэ. Ытыы тыыбын хайаатаҕым диэтэ быатын үөрбүтүм. Барахсаным көтө албыта, пахыйын ытыыты хайаатым, онтон ырых бай көтөн баран төптөрөр эргийэн кэлбитэ. Эргийэн кэлэн баран манна таах таах тиийим, төбөмүн нигер үһүөн уже. Ол же били Аха, эргиэн эргиэма бараалылар. Ону баран инне манна кыһыл ленталаас битим. Туоҕугар, атаҕыгар. Онтон ровно бу ыыппыт күннэрим диэки күһүн ыытабын. Күһүн ыыппытым уонна сыл аайы в течение четырех лет сыл аайы оччолорго кэлэннэр ол кыһыл ленталаах тураах төбөм иннигэр кэлэн таах таах диэти бырах сылга биирдэ көстөн ааһар этэ. Четыре года подряд оннук кэлэр. Кэлэ ханыр ибитче. Оннук эбит аһаа. Вообще олоҕун олох. Дьол 500. Оны дьон кыйыккыны туоти. Ата аһатар динна. Аһатан? Аа, ол кэллэҕинэ диэ. Кэллэҕинэ. Аа, не, спустя год кэлэргэр онно уже аһаппатаҕым. Ыраахтан үһэттэн кэлэн били бээтин биллэрэр хайдэрэ. Били туттах төмөннүгэр ини бастаан көрөрбөр көрбүтүм онно били лента тоһугуйаһаччар көстөр. Онно просто улетел бараалбыта диэбит. Чуть бай. Ытаарыгын. Жизнь прожита не зря. А то реально нугай. Вообще олох. Это есть дьол. Танук память, ола үчүгэй дьыаланы оҥордоҕун диye Аа, вообще ол били самоуважениеға ген олох вообще кармаҕар дири. Да ол туоххар хас сааскар хайалкыны? Оскуола хас класскар, например? Алтыс түһэттис түһэн класспын баалаҕа. Хим били самостоятельно били эмтиир туда-сюда гынарыйын. Онно илиим эмтээх иин дьаһаныыр этим. Я это в это верила оҕо дьаммын. Көмөлөһөр иин дьаһаныырын. Көмөлөһөр буолааты, кстати. Наука не доказана, но то я так верю. Көмөлөһөр. А то мне так кажется. А то наһаа эмчиттиим барбаппын, конечно. А так, если надо, көмөлөһөр диэным. Ата бу кэргиҥҥин төһө поддержкалыгыный? Сорох кэргиттэр, например, боевая подруга диэ курдуктар сылдьааччылар дии. Тэҥҥэ онно-онно бииргэ сылдьааччылар дии. Аа. Ото мин адьахай адьахай боевой адьахай боевой подругабын сэбиин да. Только барахсан биле туохтаабыппыт те. Ыал болан бараммыт буоллаана дьакыдьык боевой баҕайы подруга тип. Оҕолорбут суохтар буолла дии. Алта халы быһаатаан оҕоломмотохпут, оҕотоһуох олорбуппут. Чисто по любви ыал буоламмыт. Оннук олоробут. Онтон буоллаҕына өкчө биһиэхэ оҕо кэлбэт дии үүрэ сатыыр этимиин короче. Те ол да буоллар иһин биир бартыгар вместе этибит эмиэ. Онтон ото оҕоҕо бааллааллаҕым дии. Этэҥҥэ кыракый оҕобут билигин түөт сааһын дьэ томточчу туолбута диэбит курдук. Түөттээх эрэ. Ол иһин бу дьэ оҕолор били борбуйдарын көтөҕөннөр дьэ то бойобуойдуом этэ буоллаа дии. Баҕа баар. Аны туран били булка дьаһдьаам мен били кыыллары таптыыбын диэм муннука тыыдьа ойуурга диэн бакуотуҥ саҕын явно мин оннук гынабын доо. Ол иһин миигин илдьибэт ол эн бааргар явно ким да кэлбэт явно эн сигнал биэрэҕин диэн илдьэ барбат это по-любому. Ханыр була. О хастар кэлбиттэр ровно баттаан истэр ханна тас көтөн кэлэлэр плюс Аха, били, ай, диэн курдук, саһаң диэн курдук. Могу, могу. Ол иһин булка миин явно дьэ барбат. Балыкты балыктыырга буллаҕына Хоча эт эт балык куус сиэбэххин да? Сиибин буллай да. Аны туран сиибин, аны туран. Адьахай куһаҕан кыыллары таптыыр киһибин. Ото жить-то надо баттыга. Атаннык ба. Сиибир үөрүмүччэ сиигин буллаһа. Аха, сахабын бо дии курдук те олем били. Аһыыбын бо диэн да. Таби ити курдук эппеккелер бу сахабын дии итэҕэлин хайту хайдай тугуй. Христианскай. Христианскай да. Таҥараҕа ин жестко таҕайабын. Библияны ин иккитэ аахпытым ин дьэ курдук. Танаха били били Аллах Бог аминь Господь ин дьэ курдук буолбатахпын эрээри холбура били туохтарын кэспэппин. Скажем так. Без фанатизма, но Пост? Хо онну индиан хуох. Миигин таҥара хаан бакаляр диэбит ол иһин бу посттаммаппын. Оннук чэби курдук. Көстүбэт таа диэри. Антон туох марын туум дьоҕурум туох диэбиккин хоох диэбитиннэ. Дьоҕурум хоох. Эппэтэҕин дии. Ото дьону үөрдэрбин сөбүлүүбүн. Үөрэрбин сөбүлүүбүн. Уонна кыраттан да үөрэрбин сөбүлүүбүн уонна люблю показывать, что жизнь прекрасна. А? Мероприятие, мероприятие дьаҥҥын оҕолорго. Оҕолорго да. Ай ылыллыыбын. оҕолору кытта. Били, ну, в смысле, блин, на подпевках. Били... Биир куплеты ыллаң Нет, нет, отставить. Хата, примерно оҕолор истилеллер курдук бар. А, ханна истибит куолаһым дьихтери. Хуха, говорим, нет, давай не будем. Күлүөххэ давай. Флешмоб тоққа. Это я могу. Да. Он кэлин флешмоб тоқпот. Да. Батарама. Он, ди. Ага. Все будет. Эбилесте. Үҥкүлүүбүт. Үҥкүүлээбит. Отону онда бу түмүккэ баҕа санаан. Баҕа санаам диэ. Онна бу кэлэнньэр браанньыгынан бу ортоку камераҕа да бу камераҕа көрөнгүн эҕэрдэҕин тиэрдэн кэбис. Көрөччүлэргэ. Оттон бары кэрэҥ ардары, кыргыттары, ийэлэри, эбээлэри, эдьиийдэри чыыста барыгытын кэлэн иһэр биһиги кэрэҥ ардар күннэринэн истиҥник ис сүрэхпиттэн иэйэн тураммын эҕэрдэлиэхпин баҕарабын. Оннуттан туох диэн этиэм этэ. Истиҥ эрэ индер. Хас биирдии киһи Манна сүрэҕигэр ырдыктаах. Ол сырдыккытын тугунан да киттитимэҥ, ырдыгынан сыдьаайыҥ, дьоллоох буолуҥ уонна хас биирдии үүнэр күнтэн, даже боростуой обыденнай күнтэн туохтан эрэ үөрэргэ поводта булуҥ. Эһиги хас биирдии кэрэҥэр бу саҥа олоҕу бэлэхтиир киһи именно кэрэҥэр буоллаҕа дии. Хэп ол иһин буоллаҕына биһиги особай миссиялаах күн сиригин көрбүппүт. Онно онтукайгытын умнумаҥ, дьоллоох буолуҥ, доруобуйаҕытын харыстаныҥ. Чэ уонна жизнь в мелочах, ол иһин из этих мелочей находите счастье и повод улыбаться. Сырдык киһиэхэ сырдык талаһар. Ол иһин эһиги олоххут нус-хас үчүгэй буоларын баҕарар эбит буоллаххытына, бэйэҕит эмиэ сырдыгынан сыдьаайыҥ, үчүгэйи оҥоруҥ, оччоҕуна үчүгэй эһиэхэ эмиэ тардыһыаҕа. Этэҥҥэ буолуҥ, дьоллоох буолуҥ. Спасибо. Наша, наша. А то Сибирь вопрос итер умнупан. Праздник күн самый кэтэһэр бэлэҕин тугуй? Бэлэҕим да. Тугу ыйын тугу кэтэһэҕин бырааһынньык күннэргэ? Вот не знаю, даже не знаю. Да. Угу. Я больше люблю дарить, чем получать. Да. Ага, меха получать. Э. Мне больше лучше дарить самой. Онон оннук хайхолор бэҕэн хайаҥҥын энергиялаахаммалаабыт Мин үөрдэрбиттэн үөрэбин эйин Үөрдэргиттэн үөрэҕин дии. Типа того. Онно уонна бу хайаҕын да бар. Чукрушки! Аннары байаллар қалла. Чэ, спасибо большое. Оны бу кэркей бу тохтаахпыт, бэлэхпит, бу хэбиккебит, бу манна бэдиистээххэ горный улууһугар сибикки болар. Тюльпан айыха бу бэйэбит коллектив пытааппытытта. Спасибо, Наачигай махтал. Наачигай. Спасибо, Рома, инда. Евгения Кэлэһдьуккар барҕа махтал буоллун. Бэйэн сайдан ис бу туох аниматорскай үлэҕэр аниматорленд диэн итаҕатта дьэ. Хайдан ис элбэх заказтыл, дьон үөрдэ аһарыат, дьон махталын ыла аһарыат куруутун. Ол курдук. Манан бүгүҥҥү сэргэх кэпсэтии төрдүс эфирэ бүттэ. Аныска көрсүөххэ диэри. Спасибо, Ларен, эһиги хайда, үүнэ, чэчирии туруҥ, махтал, таптал. Пожалуйста. Блин, Вы мне обещали, я костюм привезла? Привезла. Үлэлии кэлбитэ кини. Баулга хатаботах. Оннук. Оннук. Турдубут. Оно бу кэлэн ардар эйэханаан бу эйэхэ бэлэх үҥкүү унар аниматорленд сайлааччыта Евгения Век уонна Сергей Жуков. Я ракета, я, я ракета, полетела в космос, полетела в космос. Раз, стыковка, два, стыковка, а вокруг планеты Солнце и Луна, а вокруг планеты Солнце и Луна. Быстрее. Я ракета, я, я ракета, полетела в космос, полетела в космос. Раз, стыковка, два, стыковка, а вокруг планеты Солнце и Луна, а вокруг планеты Солнце и Луна. Я ракета, я, я ракета, полетела в космос, полетела в космос. Раз, стыковка, два, стыковка, а вокруг планеты Солнце и Луна, а вокруг планеты Солнце и Луна. Я ракета, я, я ракета, полетела в космос, полетела в космос. Раз, стыковка, два, стыковка, а вокруг планеты Солнце и Луна, а вокруг планеты Солнце и Луна. Еще быстрее сможем? Я ракета, я, я ракета, полетела в космос, полетела в космос. Раз, стыковка, два, стыковка, а вокруг планеты Солнце и Луна, а вокруг планеты Солнце и Луна. Чөккөй. Раскрыемся.